Una resolución el aproba el Consejo Local durante el día maiden session ayer para se abaja un poco con el más de 3 billones de pesos budget del gobierno local para este año 2017. De más temprano, y aproba ya con este budget el Consejo Local. Según con el vicealcalde César Iturralde, cantidad de 36 millones de pesos el ya menora na budget del ciudad para este año 2017. Por su aumento, según sila, ya menora con el budget, después menora también el Internal Revenue Allotment o IRA del gobierno local estaba na gobierno nacional. Sí, amo es el efecto. Por eso kita hace el adjustment kay el 2017 budget del ciudad yaman daman reduced by 36 million. Kaya reduce jaton el projected revenue no ay mantupahan. So yaman na kanato man abaha by 36 million. Ya menor según el IRA del ciudad, después abaja el población del ciudad durante el census que conduce el Philippine Statistics Authority del agosto año 2015. So accordingly, por causa el population, es el razón ya baja. Por causa con este, cuantos del magapropósito proyecto que incluido na budget para este año, él ya sale también afectado. Ah, sí, el Jaton City Budget Office, yaman pinpoint ya el mga items to be reduced worth 36 million. El uno ka pwede kita mirali, el acquisition of real property. Yaman reduce, yaman reduce. Uno sa pinpointed item. Ta composita el budget del ciudad el 70% IRA ta sale na gobierno nacional y el 30% ta sale mismo na gobierno local. Según con Iturralde, bien dependent el gobierno local na IRA ta sale na gobierno nacional. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.